Tuleva neljapäeval toimub heategevuslik kontsert Saaremaa Rööm ja paljud Telia kliendid on uurinud, kuidas neil oleks võimalik sellest osa saada. Asi on tegelikult imelihtne. Tuleb kätte lihtsalt võtta oma pult, vajutada selle lokknuppu ja siis leida menüüst sisu leida valik, klikkata sellele peale ja edasi toimub täpselt kõik nii nagu videolaenutuses. Kui sa oled kontserti tellinud, ära unusta seda ka õigel ajal vaadata. Kogu kontserti tulu läheb heategevuseks.